pác ca dơ myak than khay heng. Khay pác đuôi tiếng meng, khay heng đuôi tiếng ngoang, khay pác đuôi tiếng ngoang đông lung. Khay heng đuôi tiếng chuông đơng chuông. Ngăn la nây a păn lẩu ti nai, păn ngai la ti seng, khảu a sốc ti nai, ngai sốc ti a seng. Khảu a sô seng a ti nang luông, nai thăng a mương nang Tây a nang quan tâm sô ching. Nang ơi a piên a phép lòng song a biọc kin ngai, nang luông piên a săn lòng song tai kin lầu. Piên a phép lòng song biọc kin a ngai a, piên a săn a lòng song gương song va kin lầu. Ơi, ma kin a lầu đại pang, ma kin ngai đại lệ. Seng a thăng la song tham bưng cho pháp a nai thăng chất pet bưng cho tay. Seng a thăng cho pháp họ hà cha, tang tay tang kin la hà họ. Ta seng lòng kin ngai tỏ nai lòng a kin lầu. Seng thăng a cao tăng tổ tỉ cao cao chi tổ kiều hên thất tổ đăm kê đăm ôn a seng thăng ca đăm a con đăm lăng. Seng a thăng cẩu chung mương cẩu chọ, pet chung a pet chọ, chất chung hốc chọ, hạ chọ, sí chung tham chọ, ất chọ, nhị chọ. Seng a thăng a chọ chung họ hà cha mự pa tang hà seng. Thăng a nây a lòng ma kin a lệ lục lan ma kin pang lục lưn. Lòng ma mi a 300 chả, lòng ma mi 500 băm. Lòng ma đăm păn thâu năng nư, lòng ma đăm păn lục păn lu năng tơ. Lòng ma năng tốc pác kin ngai năng khạc lai kin lầu. Dạo kha ma năng phục lục kha ma năng băm. Seng a va sấp păn a ken nao a păn a đảy myak pác păn ken nao a păn đảy đảy. Sấp a dơ ken âu dơ đảy myak, sấp dơ pác dơ ken âu dơ đảy đảy. Păn đảy a păn a then a đức păn then khai a păn then a khai hoàng đạo. Đầu xuân a năm mới Nhâm Dần niên chiêng a ngột păn sứt chất păn tai đảy bươn tai lì. Păn a sục seng đảy lai păn a hạp tay hạp họ. Păn then a phúc mự then khai păn then khai hoàng đạo. Lục đọc lầu họ hà cha lục lan a ba hà họ. Păn a la con du đương thể mì a du păn a con chưng a ba. Đảy cân a bô lăm vi a phù quý bô lăm công. Bô lăm a vi thầu ông bô lăm công cha thầu. Păn a la con chưng pay a ba sa khẩu lai mương pay sa lương lai man. Pay a ban thăng các pi nọng man tơ ma hưa. Chu a du a ban nưa ma sỏi thắp đảy đại lệ đại pang thắp đảy a păn tón dọn đảy a păn pang. Păn a la con lục mân ơi tơ lang a bứt cay du tơ cai mò vai du a tơ lang. Tua luông mân bô cam khả tua ma bô cam khai bô cam khả pay đai bô cam khai pay piu. Păn a păn a pay la sa khẩu lai mương pay a sa lương lai ban. Chưng a sắp a đảy đại lệ huân sâm đại pang huân nhị đại lệ kháo chông đại pang kháo Mia pú đảy pang, mia pang đảy lệ, mia lệ mà kinh chung, mì pang mà kinh chung. Lục mưn na khảu năm du chao la bố peng, ngân sen dua dương ken bố sít. Khó khó cũng pay xa bố mì cũng pay thấp. Nua mưn na nhăng khai lay tăng na, nhăng khai na tăng mâu. Mưn na con tơ lang bố mì tu cay ếp lai chang cay bố mì phai khâu cốc. Chưng ngân say chang đang ngân chang dua đơ lăng. Ốc khang pia au ốc cay la pay sư. Chưng đảy lệ thúc tha mì pang chung ý lệ un sâm pang un ni. Nua mưn na teo căm khâu phức pia van, căm khua than pia sưng pay to pháp tang mương to cương tang ban. Pia coi sư đuôi pho hắc, phak sếc đuôi pho keo. Chưng thấp đảy văn súc sinh văn tai đảy văn tai đảy văn nảy khâu súc đảy nai ngai súc đảy sinh. Đăm ke đăm ôn đăm con đăm lăng khen công khen bò chó công chó bò. Tiền phép lông mà mì tham pắc chả công mà mì hà pắc băm song tâm hôn nhung song sung hôn hì. Piên phép lông chang ti păn phai, piên sa lông chang cai păn bướng. Mà nảy cu lục lan pang lục lươn cu đảy pang pang đảy lệ. Nông mà năng tốc pắc kin ngai năng khạc lai kin lẩu đảo kha mà năng phục lục kha mà năng bấm. To sinh lông kin lai, to nai lông kin ưm. Lông mà đăm mà con bố chăng, cần mà lăng bố nghẹt. Lông mà mì lệ, mày bố siêu lăng sắc mòn pang nảy bố siêu lăng sắc hương mày mạc hoa cắp. Bánh kêu hoa qua mùa xuân cổ mày mạc hoa qua la ching ngụt. Lâu nảy pi nọng cùng thương qua chủ a cùng thương điếp pi nọng âu mà anh em âu lại pi nọng lại cân anh em lại nà. Góp đảy păn đảy lệ đảy pang lông mà kin pay phăn cây cô phủ cây xanh. Kin pay tắp pay teng, kin pay keng pay lượt, kin pay tắp cây pứt, kin pay lượt cây van. Mà nảy khao pay xì phước thêm xì đen, xì phước mưa hất teng, xì đen mưa hất quy. Khao pay khẩu niu na cha niu ôn khẩu niu khao lòng đào đào đi lê nảy hom păn khinh đông kê hom păn quê đông luông. Khao pay thực mù bao, khao pay thảo mù luông, thực mù bao thảo mù siêu. Mù nảy tham cân bếc, mù nảy pét cân hom. Khao pay tắp pay teng, khao pay keng pay lượt, khao pay tham thui mi, khao pay xí thui thăng. Năm ơi mưa sai căm thua và, sa mưa căm thua đốc. Nhất là tuần kin lẩu, nhị tuần kin khẩu, cẩu tuần kin dương. Kin hưa mâu hưa mại, kin hưa lai hưa sinh. Kin lẩu nảy lẩu, van dứt van doi, van dứt păn thương ỏi, van doi păn thương meng. Lẩu nảy bố săm păn mác liu, ngai nảy bố khiu păn năm ta bố la păn năm phai. To sinh lông kin lai, to nai đảy mà kin êm kin ưa mâu hự bại kin hự lai hự seng. Lẩu mâu mí căn thả lẩu bả mí căn chung. Hăn la nây ngoi hăn đảy lẻ song hang đảy pang song bơng beng chưng beng dạy tắp teng keng lượt phăn cây cô phủ cây seng. Khao pay pết lẩu lung, khao pay chum lẩu đao. Hăn nây bạch vật gia tài mọi thứ cu mí đo mọi lo mí thôn. Năng mí là nhà rộng hai gian, nhà cao hai tầng, các nàng hầu nàng hạ. Từ nay cho chúng ơi ton kin, từ nay ton kin khảu cũng mí căn tắc, phắc cũng mí căn xẻo, mí căn chợ cho nư ngắm. Mí các xe máy, ô tô, tivi, tủ lạnh, ô tô, xe máy, điều hòa, máy giặt, bếp ga, đồng hồ, điện thoại, giày dép, mũ nón, khăn vuông thêm tẩy ngắm, hai phạt cũng mí đo mọi lo cũng mí thôn. Mí bạch vật gia tài, thầy phư mỏ héc chúc ý song tài, bấm thâu bác sư mỏ liền kiêng, khiêng liền pà. Năm ơi kin bố thôn, nhang mí tong cùi mà bên tong sản mà ho, ao đảy păn hắp păn ham. Ao đảy păn hắp coi thỏi tang, păn ham coi thỏi lô. Lê nây chăn thúc sem, chăn nây chăn pang nây chăn chung ý lục bióc ao mà lục wa au lai. Bố hư cho chung lẩu xỉu xí lăng sắc mon xỉu lăng sắc gương. Hăn la nây cũng khao pay hắp pay ham, khao pay ham pay hắp nhang mí. Tất cái cũng mí đo mò vai mí thôn, khao pay cũng nhang mí pắt thang vay cây hang lung. Au la mưa pắt cây ti tâm cai mò vai tâm làng. Pắt cây nhang phe păn mật păn meng phe păn then păn tông. Câu cho câu chung, câu cho pet chung, chất cho hốc chung, hà cho sí chung, tham cho ất cho nhị cho. Huôn hê năng song đóc kin ngai năng song rương song wa kin lẩu. Kin lẩu ti pao lục pao lan, kin ngai ti pao lan pao nưa pao tu lưn lẩu mừng pẹc đa chẹc đa pinh an. Thứ nây lục bình hất pang nây ti khói, choi pang nây ti đảy. Nây lục măn kia đăm kê đăm ón cho chung chung cho kin lẩu ti pao an, kin ngai ti pao phúc, pao lục pao lan pao nam pao nư, hất lăng pung lì chi lăng pung đảy. Pay sa cũng mà đảy, pay quay cũng mà ngai, qua thòng ti dấu ba qua tha ti diu khen, pay lăng nhăng hộ hen song bưng. Lục măn hất nọi ti đảy lai, hất lai đảy tai, hất pia nây đảy hơn pi chai, đảy lai hơn pi qua. Lục măn từ nây sương cây păn cây cá, sương mua păn mu mà, sương mà păn mà phiêu. Pắt cây bố thái màu, seng tàu bố thái là. Pắt cây đảy tâm cai mò vai tâm làng, pắt cây pê păn mật păn meng pê păn then păn tông. Pao ơ lục măn ơi, từ nây cóp nặp păn va đăm na păn khâu. Nây pay lọ quảng bố. kỉ báu hưa kỉ sắm sa báu hư mà sắm chêm hơi. Lốc mẳn tư nảy cảu lốc tỉ đắc lốc, cảu tai cũng đắc tai. Tai khắp thêm tai lỉ, thi quí mẳn đảy bình an, lục lan đảy hảo hỉ. Tai khắp thêm tai lỉ, thi quí bình an, tai ắt đảy phú quý, tai dị đảy bình an. Tai tham đảy kháng thái, tai thi đảy vạn đảy xiên niên. Các lục bióc tên cương lan hương tên thản mì ăn chấp dị than ăn mạn dị đảy. Tưa nảy báu chấp đơ sảy báu khay đơng đang, khốp pi khay báu lông đang, khốp pi chang báu lông hứt. Lốc ca mẳn từ đếc chí ké từ đa tơi chẻ mọi cân. Đảy huôn hí huôn nhung. Tưa nảy la đảy dô ké pác pi, đảy dô lì pác khúc nảy sơ bách nên la trường thọ sống chẻ như cây đa sống già như cây thông. Mà căn đảy leng lum mà đảy chả lum lưa. Mà căn đảy sống păn co cùi sủi păn co lâu đảy mắn hơn phia đảy na hơn đan. Pha lăm mẳn báu tảo, pha ngảo mẳn báu phen, ti tơ đô ken la báu đảy. Cha chồng ơi, tưa nảy báu hư ti đa mà khâu ti chén ngang, dường ken mà khâu tang chén nếp, chén nếp phát qua chang, chén ngang lan qua ưn. Tưa nảy pao hư lốc mẳn ơi yang. Ti đa mẹ đa ti khay lô báu mà thâng khay lô lốc mà ở Bắc phương, Nam phương, Đông phương, Tây phương, Trung dương. Ti đa mẹ đa khay lô báu mà thâng khay lô lốc mà hư. Hất kin đảy thông dòng mư nả, hất kin đảy thông tha mư lăng. Hất noi cũng đảy lai, hất lai cũng đảy tai. Hất pi nảy đảy hơn pi chai, đảy lai hơn pi qua. Khâu nặm tăm cai sẻn sai tăm tếc. Khâu nặm kin báu phưn sẻn lương kin báu thun. Văn đét mên đảy kin văn phăn tia đảy dùng. Nảy pao lục pao lan pao nam pao nưa tu lục cai mẳn đảy cắp phung. Lan lông ti cắp toi ban tợ mẳn mà ưa ban nưa mẳn mà hạp. Cắp toi đảy thành công cắp duyên đảy thành chức păn tu păn lươn păn cha păn tăng hất kin đảy tông pi tông nọ tông bạn tông bè tông sam thêm tông pan. Hưa lục mẳn hất đảy ăn lươn luông xây đảy ăn lươn quảng. Hục lư pi nả sa tia xây đảy lươn ngọa si phung lươn luông si cóc lươn ngọa. Hai đàn lươn cao hai tầng. Xe các lục bióc mẳn pay cảu lộc đắc lộc, cảu tai cũng đắc tai, cảu bình an đắc bình an. Pay hất kin du tang quảng đảy thông dòng tang du tang đông đảy thông thả. Pay hất việc cũng khôn ngoan, hất quan đảy khôn khéo. Khôn khéo păn lươn quan, khôn ngoan păn lươn pháp, păn con cọc lầu mì ọ chó lầu mì say. Tưa nảy pay hất việc đảy thăng quan, hất quan đảy thăng quan tiến chức. Các lục bióc tên cương lan hương kính thản ơi. Các lan bióc lâu tờ tan lan va hâu tờ đầm. Măn vặn pay so Son sư sếc cũng au thông, son sư kinh au tàu, son sư sếc thông minh, son sư kinh lưng lì. Tưa nây chang cơn mĭn bô phăn chạ nả cáy bô phăn lư. Bô phăn lăk phăn ron, bô phăn lon phăn lư, bô phăn hăn quý mạ mưa nưa chèo lưa qua bên. Lông mĭn ti đảy sung păn biáo mẹo păn sao. Sung păn co cúi, sui păn co lâu, phạ lăm mĭn bô tảo, phạ ngạo bô phen. Ti tơ đô ken la bô đảy. Năm mà ơi, lốc mĭn nhăng đảy kin bô lăm vi păn căn phú quý bô lăm công, mia đảy pang pang đảy lệ mà pia công đảy pang mà pang chức. Pang công thao cầu chung, pang công chinh cầu cho. Lốc mĭn so ất nhăng siu dương thả sứt phả nhăng siu dương săng. Lốc mĭn nhăng cóp thủi dương nhăng cương thủi than. Tư nây đăm kê đăm ôn đăm con đăm lăng xin công xin pò cho công cho pò. So ất na sia pếc phục lông da sứt phả chỉ tơ na ca ma lông hăm. Au khen sư lông da au pha mư lông hăm hăm lốc hăm hư na. Da lam da hư thi sia na kỳ bô hư kỳ săm sa bô hư ma săm chiêm. Nây ma thế lốc mĭn hăt kin bô tốc lăng sen sạc hăt kin bô lạc lăng sen sai. Bô lăm mẹ vai chai mẹ ngược. Kin bô sắc son chang cai bô lạc sai chang hăng. Ngăn na nây sa dao năng song bốc kin ngai năng song tai kin lầu. Lầu nây lầu păng công, sa nây sa păng khoang. Kin lầu ti páo an, kin ngai ti páo phúc nây. Tưa nây páo hư lốc mĭn hăn pang nây ti khỏi soi pang nây ti đảy. Tia sung păn phai đảy păn con nây. Păn nây kin bô thuần nhăng mi hắp mi ham. Au đảy păn hắp khỏi thoi mưa, au đảy păn ham khỏi thoi lai, au mưa kin lai văn păn lai mưa, au mưa cất khẩu kho do khẩu tếc, păn đét tia đảy kin văn păn tia đảy dùng. Păn nây nhất tuần kin lầu cọ nhị tuần kin khẩu cẩu tuần kin dương. Kin lầu ti chải sao kin ngai cũng chải hạn bao nhiêu sao hạn chải pay quay au ăn đảy mà hư. Sao hạn đăm mới chải lông nặp trường pia chải khen khâu pia trường hoàng đô lông tạm bên sông. Đô lông không bái bê. Tưa nây kin lầu ti pia vi mà chăn pia khoăn mà thôn xin kỳ bô đảy au vi lục pay căm au khoăn lan pay cô. Xin kỳ bô khai lục pay kin ngai khai lan pay kin lầu. Tưa nây lục mĭn đảy huôn hi moi văn huôn sâm moi lư. Tăm mới lục mĭn phít lăng cung bô vạ sa lăng cung bô chi mì lăng cung bô quay. Păn nây au pắt cáy pay Thái, mư nây au seng lưng pay pang. Pắt cáy pay Thái mĭn nhăng mà seng lưng pay pang mĭn nhăng đảy. Ngăn mĭn đảy sia na kin. căn. Độc mên văn con chưng va, tha đăm bô nả tha sa cung bô hăn. Độc mên pắc nhăng tăn đên nhăng tăm, tha đăm bô nả tha sa bô hăn, văm ba cung chắc lai văm quai cung chắc nọi, chắc bô chắc đảy lai quai bô quai đảy thun. Ngăn nảy pứt lăng cung bô chi, lăng cung bô quay. Đăm ơi kin lầu, sưn ki bô đảy tông pắt cay tơ cai, bô đảy tông mỏ vai tơ lăng, bô đảy tông lục tông lan tông nam tông nư. Tông lục cung bô an tông lan cung bô hao. Đắp 14 so ất 15 coi mự, dương lường dương làng coi mự thăm quê thăm quán này. Đắp 14 so ất 15 độc mên coi mì dương thả 15 coi mì dương săng. Xe ban than lủng lương bản dương lủng chói. Ngăn la nảy kin pay chăng lầu ba. Kin pay sam tuần lầu, kin pay cẩu tuần hương. Lầu nảy lầu văn dứt văn doi văn dứt păn thương ỏi văn doi păn thương meng lầu nảy bô sắm păn mác liu bô khiu păn nắm thả bô lá păn nắm phai. Kin lầu na đeng păn bióc măn na khao păn bióc măn. Ngăn la nảy cô chạp cung mì say băm chay cung mì thuần ông kin chạp mì song chạp căn kin chay mì băm chay. Kin đại lệ song hàng đại pang song mường đại lệ thúc tha đại pang chung ý. Tư nảy tu lươn đảy minh bạch đa chẹt đảy pinh an lục lan đảy hảo hỷ. Ngăn nảy kin pay sam thủi mì si thủi thang tắp teng keng lượt thực mu bao thảo mu lung lệ song su mu pet kếp tắp cay pứt lượt cay van si phước si đeng bánh chưng bánh dày kiệu qua máy mắc pi nọng âu ma chủ a âu em âu lại. Đảy lệ thúc tha đảy pang chung ý sao giàu nặng song bióc kin ngai nặng song dương song va kin lầu. Đơ mạc lục bióc păn ti chăm lầu qua tha chăm sa qua nả bia lầu say căn kin mì sa say căn nhăm. Ngăn nảy khao pay khẩu niu na cha niu on. Ca lê nảy hóm păn khinh đông kê, pang nảy hóm păn quê đông lung dơ mạc lục bióc tia mì lầu chăm ma mì sa tia chăm hư. Qua thư lầu dơ mạc mì thư lầu qua tha thư sa qua nả. Ba này trước chứ.